E que notísima tabula picta, cui titulus est Lanificae sive fabula Aragnes, ant tabulam de Pinxit saeculo VII decimo Hispanus Velázquez. Primum omnium cernuntur feminae, lanae deditae, lanam faciunt, a sinistra sedet anus, fortasse anus in umbra, at ad extra splendet nobis virgo quaedam. Praeterea tres ministrae sunt eis auxilio. Sed pergamus introrsus et ascendamus in cubiculum ubi ad sunt quoque quinque feminae, e quibus illa ad extra ad nos respicit, sed intereas eminet femina quaedam, quae brachium dextrum tollit minaciter ad feminam quae antese stat. Post feminas in pariete cubiculi pendet magna textilis pictura, ubi deducitur vetus et notissimum argumentum est raptus Europae. Et reuera haec textilis pictura in tabula est raptus Europae a Rubenio de pictus qui quidem tabulam Titiani imitatus erat. Et tabula Titiani est in museo, et tabula Rubeni quoque. Ergo inest tabula in tabula. Sed ad fabulam redeamus, illam pulcram telam texerat virgo quaedam, illa virgo Aragne nomine, quae ante Minervam stat, et illa virgo clarissima non loco nec origine gentis erat, sed arte. Aragne arte sua superba erat, contexebat opera mirabilia, sed negabat se omnino a Minerva doctam esse. Et Minerva erat dea lanifici inter alia. Superbia Aragnes offendit maxime Minervam, feminam galeatam, quae tollit brachium minaciter, et primum Minerva descendit in terras, anum simulat, et monet Aragnen, ut famam facienda Elanae, tantum inter mortales petat, et veniam deae roget. Sed temerari Aragne, anum illam spernit, et perstat in incepto, et in sua fata ruit, dum denique Minerva removit formam anilem, et fuit intereas maximum certamen lanificae artis. Cum Minerva dea acu pingeret magnas res gestas de orum de arunque, et poena superborum hominum, Aragne finxit, acu pinxit, caelestia crimina improba facta de orum erga homines, et imprimis raptum Europae. Mirum in modum palmam tulit certamines Aragne, et offensam non tulit Minerva, sed rupit pictas vestes Aragnes, et ter quaterue frontem Aragnes percussit radio, et adidit minacia verba. Vive quidem pendet amen improba, et quia nomen est omen, Aragne in araneam versa est, in araneam mutata est, et in aeternum pendet, et exercet antiquas telas. Thank you.